Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Jais Ragen Bolo. Nah, gimana kabarnya bolo-bolo semuanya? Semoga tetap dalam keadaan baik, sehat walafiat, sehat lahir dan batin ya bolo. Nah, ini bocilnya ikut syuting bolo. Untuk kita semuanya semoga tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Oke, bolo, langsung saja bolo. Kali ini kita akan membuat multipad sendiri ya bolo. Nah, ini khususnya yang untuk efek-efek sholawat ya bolo ya. Oke. Efek-efek sholawat. Oke, Bolo. Efek-efek sholawat itu seperti suara burung, suara angin, suara guntur dan lain sebagainya itu bisa kita bikin di multipad yang sudah tersedia di sini. Kebetulan saya sudah membuat 3 ya bolo. Nah, yang keempat ini nanti kita contohkan, gitu bolo. Nah, nanti suaranya akan seperti ini, misalnya ini yang sudah, ini yang sudah saya bikin ya, atau seperti ini, juga seperti ini. Nah, suara burung ya. Nah, kita nanti ini juga suara, kebetulan ini masih kosong, nanti saya praktekkan untuk pembuatannya. Tentunya yang pertama, bahan yang pertama, bolo-bolo itu membutuhkan, ini yang paling mudah ya, membutuhkan file WAV. Bolo-bolo bisa download di YouTube. Efek suara burung atau efek suara Roland gitu. Nah, itu bisa. Nah, setelah itu bolo-bolo setelah download ya toh, itu diputer lewat HP, terus pakai ini bolo, pakai kabel AUX seperti ini ya bolo. Ini tancapkan ke HP, terus tancapkan ke sini. Ya, ke sini. Kita tancapkan di sini, terus kita putar sambil kita membuka record. Ya, ini quick record. Nah, seperti ini. Sambil diputar di HP kita record track gitu ya. Intinya seperti itu sampai teman-teman mempunyai file WAV seperti ini ya jadinya. Nah, ini loh. Ini yang saya rekam nih bolo. Ini belum saya rename. Nah, kalau sudah mempunyai bahan itu, nah itu mudah sekali bolo. Yang pertama pencet menu terus kan menu 1 terus menu 2 kita ke multipad creator di sini cetek. Nah, di sini ada pilihan 2. Ada pilihan 2 bolo-bolo seperti ini. Kalau yang MIDI multipad ini itu kita bikin dari suara keyboard bawaan. Nah, kayak gitu intinya dari dalam keyboard gitu ya. Kalau yang ini dari flash disk. Kalau yang ini misalnya seperti ini langsung praktek aja ya. Kita pencet tag ya. Nah, ini kebetulan sudah tak isi nih nomor 1, nomor 2, nomor 3. Tinggal nomor 4. Nomor 4 ini kita pencet aja yang di sini. Tag. Terus kasih audio 3 ya. Nah, gitu. Kita kasih ini ya, pokoknya terserah aja sih sebenarnya. Tergantung mana. Nah, di sini udah kena ini bolo. Udah bisa itu. Kita lihat nih, ini udah jadi ya. Nah, kita pencet sini. Nah, suaranya udah tampak. Nah, gitu. Cuman seperti itu aja Kak Bolo. Jadi mudah sekali gitu. Nah, misalnya praktek
praktek nih, misalnya nih sambil sholawatan gitu ya, kita praktek misalnya pakai suara string aja. Iya. Nah, seperti ini sambil kita pencet multipad. Udah berefek sekali, udah suasana sholawatan banget. Oke gitu bolo. Nah maaf sekali ini bocilnya ikutan nimbrung ya. Nah nggak apa-apa karena ya namanya anak kecil bolo. Oke, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Matur sembah nuwun. Dari Jais Ragen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.